Minista wa urimi na ndithia aja nthigurune Mithika Linturi narombete Akenya batigachurie abunge baria bethirwe bakiringa kura kenda gukurukia rwaria rwa finance bill. Minista uju augite kinya mbere ya rwaria ruru rwithwa rugikinya mbungene, bo ta kanju ya minista ni bethiritwe bakirwariria. Kinya mubunge wa Igembe South niwe John Paul Mwirigi ntuku ya narua najukitie kanya gutariria niki nontu we aringire kura gukurukia rwaria ruru. Na gukinyirwa nguri ikamujie cia antu babethi, niku gukinya kwa minista uri Mithika Linturi mathikone ja mucore wawe wa tene. Mwenda Njue uria araijikene ni babaingi ta Mwenda Mugabe, murungamiri ngari cia kiama kia Shark stage-ini ya Maua, mathikone najo jakinyitwe ni ngiri cia akari na atongeria mwanya mwanya. Karibu mheshimiwa. Minista Linturi najukitie kanya ka gwakicira akari ati thirikari nithikirite mateta jao mono ja nthuki antu babethi guciita Gen Z, na kuuga kuri na gitumi gia kwaraniria. Nyinyi kile nataka kuwaomba, tafadhali, let us open opportunity for discussion, tuongee zote pamoja, sababu mimi sasa kama tunazeeka tumeenda. Na DCC ako hapa na timu yetu ya security. Wakati nilichaguliwa mbunge hapa mimi ndio nilijenga nyumba ile ya CDF ile ndio nilikuwa natumia kuwahudumia, na ni kazi yenu inafanyiwa hapo, na haikuwa rahisi wakati huo. So nyumba haina shida, kama iko shida tuongee, sababu mkichoma ile nyumba, you require kuenda hapo tena kupata huduma, na mutakuwa na ofisi. Pesa ikitafutwa, ile inagawa kufika constituency yenu ndio itaenda chini. Kwa hivyo tafadhali, hata tukiwakosea sana, mujue ya kwamba tuko na nchi, tunataka kuwaachia nchi mzuri. Pale tumekosea, tuongee, turekebishe. Abunge nabo bagacamarua na kwambwa niuntu bwa kuringira muswanda kura, ti mantu jariritue wathone. Ira mbenda kureta pole cia Mheshimiwa wa Igembe South, MP Honorable John Paul Mwirigi, mwana uti mwana kana mwana wa mongo. Number two, nituciombetie kumba kwithira twi murutango ya antu betu, na antu betu ti andu a muri kiori kimwe. Mwana akorwa Thamos, kawarwa. Mwana akorwa Thamos, kawarwa. Ukaririkana ntuku iria atwete. Mwana narorwa Thamos, na nau aterwa Thamos mbie. Igakwatanira uni tukaye Mheshimiwa John Paul. Igakwatanira uni. Weka mkono, weka mkono, weka. Number two, waziri wetu Mithika Linturi, watu tukaritwe iria ririko. Nontu ruari iita riria mwenda onere as accident. Watu tutambire kwithira twikinyire waziri bangi. Nio watumania ndege iromba kwithira itethia MCA iita riria ni kuthaikua. Antu betu bukenda tumba kwithira tukiringirwa icane, tunusie aana betu, baria bombaga kwithira batutetera antu betu. Kana gukua antu betu. Twakari Mithika. Twakari John Paul. Hata kama ni kurudi hapa na kutafuta mkutano, tuweze kuongea, mimi nikiwa mzee wa kijiji, I am ready. Because lazima tuchunge Igembe South, hii ni yenu, Meru County hii yote ni yetu, na niombe msamaha kwa niaba ya wabunge wote wa Meru huku, right? Wale waliweza kupiga kura, na niwaambie kama wao badala ya wafukuzwe ama wapigiwe kelele, ni heri mimi nipigiwe kelele mimi mwenyewe. Sababu mimi naweza kuelezea mambo ingine. Sababu wakati, na msidanganywe, wabunge hawana makosa kubwa vile. Sababu hiyo mimi ni mkiniuliza wakati sio wa mazishi, naweza kuwaeleza. Kwa vile mimi ndio nakaa katika baraza la mawaziri. Na hiyo baraza la mawaziri tulipitia ile sheria yote kabla tupeleke kule bungeni. Na nikasema sasa, mimi nikiwa kutoka Meru, nataka 1.2 billion ya kuweka stima hapa. Igembe South constituency, out of 1.2 billion, iko na 320 million ya kuweka stima, kusambaza stima kule tuliacha. Juzi rais alipokuja, tulikuwa na milioni 100 kwa watu wa Meru kujenga nini? Ile kisiagi ya kusaidia watu mambo ya chakula ya ng'ombe. Ana wawe tu Gen Z, tunawaheshimu, Tunawapenda na ibunite, ibuthithitie mantu atathithua. Ana betu thireni maiteng'ura na maiciria nkoro. Uti nthuki ingi yaria na president na mtandao one on one. Ana babetu baringireni rui antu betu. Na no ntikuramiria mazungumzo na Mheshimiwa Rais. Endeleeni kuzungumza na sisi tutawasupport. Siasa ici ciathirire 2022, bara bacindire bacinda, itweterera ibaturitire mbi. Dennis Mugendi, Weru Wikendi, kienine gia cukuru ya Maua Primary, muciine o Maua, kaunti ya Meru.